Hei kõigile! Kuna täna on meil unistuste ja eesmärkide seadmise õhtu, siis me mõtlesime, et selle raames me teeme ka laiemalt siia gruppi ühe video, kus natukene rääkida erinevatest tööriistadest eesmärkide seadmisel kui ka unistuste seadmisel. Nii et hakkame vaikselt pihta. Võtan vahepeal väikse lonksu ka. Proovime täna käia läbi või rääkida kahest erinevast materjalist. Üks on siis väga selline konkreetne tööriist eesmärkide seadmiseks ja teine on üks äge tööriist laiema visiooni ja siukse unistuste elu kui ka eesmärkide nii-öelda planeerimiseks. Aga ma loodan, et paljud teist on kuulnud siuksest mehest nagu Peep Vain. Need järgnev üks tööriistadest, millest ma nüüd räägin ja lahti selgitan, on siis Peep Vainu poolt välja töötatud või õpetatav nii-öelda selline tööriist. Me saame seda faili jagada kõigile, kes tahavad, lihtsalt pärast küsige. Aga selle tööriista nimi on Treeneri 7 küsimust. Ja miks me need tõime nii-öelda aktuaalselt siia lauale, on see, et tegelikult umbes kuu tagasi juba praegu, sest oli meil üks kohtumine enda mentoriga, kus siis ta rääkis selle tööriista võimsusest ja tõi näiteid sellest, kuidas tegelikult tema on rakendanud seda täiesti erinevat elu eesmärkide seadmisel ja kuulsime erinevaid siukseid nii-öelda edulugusid sellest, kuidas see tööriist on väga hästi toiminud. Ja me ei ole kindlasti need targad ja head näited, kellel on juba väga head kogemused sellega, vaid pigem oleme ka need näited, kes nüüd hakkavad seda praktiseerima. Ja nagu öeldakse, siis parim viis õppimiseks on õpetada, kui sa seda ka ise rakendad. Nii et siis me mõtlesime, et me teeme selle video ja räägime sellest natukene siis lähemalt. Ma räägin meist, ehk siis loomulikult minust ja Kätlinist, ehk siis Kätlini poolt on mul see välja prinditud tööriist ja kogu see kaamera asjad on siin tänu temale üles seatud, nii et mõtlen siin kaamera taga olevale Kätlile ka suure aitäh. Aga igal juhul, Treeneri 7 küsimust on siis selle jaoks, et kaardistada ära mingi probleem, mida sa tahad lahendada, millal sa tahad lahendada ja siis kuidas seda lahendada. Ja ma käin need küsimused ühekaupa läbi, räägin mõned märksõnad läbi ja ma arvan, et saate sellise väikse ülevaate sellest töövahendist. Esiteks, Treeneri 7 küsimuse esimene mõte, mida sa täpselt tahad ja mis ajaks. Ehk siis, mis on tähtaeg, millal sa seda tahad ja mis on selle nii-öelda siuke nagu mõõtmisühik, millega seda mõõdad või kuidas sa saad nii-öelda teada, et sa oled selle saavutanud. Meie ürituse osaleja Karl Gustav, kes on siis tolmuimeja, otsustas tööle hakata, nii et ma loodan, et seda undamist väga palju kuulda ei ole. Aga tundub, et ta juba lükkab asju ümber, nii et te kuulete ka seda, aga ei ole hullu. Nüüd järgmine asi on kirjeldus, ehk siis kirjelda võimalikult täpselt, mida sa tahad saavutada. Täpsus on tähtis selle jaoks, et sa saaksid päriselt seda, mille jaoks sa eesmärgi sead. Kui me võtame näiteks selle, et sa kirjutad, et sa tahad puhkust, siis võib-olla homme su tööandja ütleb, et kuule, täna pole sind tööle vaja ja sa võid ühe päeva puhata. Ja palju õnne, üle, ma ei tea, 5 aasta sa said lõpuks ühe päeva puhata, su eesmärk täitus. Ehk siis sa pead olema spetsiifilisem, mida sa täpselt tahad saavutada. Teine küsimus, mis selle kohta on siis siin töölehel tegelikult 5 punkti, ehk siis selle oleks nagu ideaalis võiks nagu 5 erinevat nii-öelda vastust olla sellele. Ja küsimus on väga lihtne. Miks sa seda tahad? Ehk siis esimene küsimus, mida sa täpselt tahad ja mis ajaks? Teiseks, miks sa seda tahad? Miks sa päriselt seda tahad? Kui me teeme eelnevalt selle puhkuse näite, lähme edasi. Miks sa seda puhkust tahad? Või ükskõik, see võib olla parem vorm, see võib olla finantsiline vabadus, see võib olla ükskõik mis asi, aga miks sa seda siiralt ja päriselt tahad? See on tähtis küsimus. Nüüd 3. küsimus, kuidas eesmärgini jõuda? Mis sinust sõltub? Mis on asjad, mida sina saad teha? Kui sa näiteks, ütleme, tahad puhkust,
siis sinust sõltub see, et sa võid seda puhkust küsida, kui sa näiteks töötad tööandja juures. Või kui sa oled ettevõtja, siis sa võid võib-olla planeerida mingeid asju vastavalt sellele. Ehk siis, mis on need asjad, mis sõltuvad sinust? Mida sa muuta saad? Mis on sinu kontrolli all? Mida sa saad muuta ja mida sa ei saa muuta? Mis samme ja mis järjekorras pead astuma? Ja nüüd sa pead vastama sellele küsimusele 10 erineva sammuga. Kui neid samme on vähem, on see ka täitsa okei, aga mida detailsem ja täpsem see plaan on, seda kindlamini ja lihtsamini saad seda saavutada. 4. küsimus. Ma ei usu, et ma suudan. Sest. Ehk siis, sa sead endale näiteks mingi eesmärgi. Läheme lõpuni välja selle puhkuse näitega. Ma ei usu, et ma suudan puhkust võtta, sest. Ja siis sa kirjeldad lahti näiteks selle, et sa ei usu, et sa suudad tööandja ära rääkida või sa suudad kliente edasi nii palju lükata. Sa kirjutad lahti, miks sa arvad, et sa ei suuda seda. Ja selle küsimuse teine pool on, kust usku ja tuge ammutada? Kelle või mille abil end nõrgal hetkel tugevaks teeb? Ehk siis, kui sa nüüd oled ikkagi otsustanud, et sa tahad mingit eesmärki saavutada, mis eeldavasti on siis midagi suuremat ja sa tead, et seal tekivad tagasilöögid, siis nendel hetkedel, kui sa kaotad usu, mida sa teed, kellega sa võtad ühendust, kus sa saad seda energiat ammutada? Võib-olla sul on mingid positiivsed podcastid, võib-olla sul on mõned head raamatud, võib-olla isegi sul on oma mentor, võib-olla sul on toetav keskkond. Ehk siis kirjuta lahti, mis toetab sind sellel teekonnal, kui läheb raskeks. 5. küsimus. Millal sa alustad? Millal selle eesmärgi suunas tegelikult esimese reaalse sammu teed? Võib-olla sa kirjutad enda selleks eesmärgiks, et sa tahad puhkust 10 aasta pärast ja sa saad esimese sammu teha 9 aasta pärast. Täitsa okei. Ehk siis see on tööriist, millega sa planeerid enda tulevikku mingeid eesmärke ka. Sa võid seada mingi eesmärgi, mille sa tahad saavutada 20 aasta pärast ja võib-olla esimene samm ongi kuskil siis. Ehk siis, millal sa reaalselt teed selle esimese sammu? Mis on see reaalne esimene samm ja millal sa selle esimese sammu teed? Millal sa alustad? Nüüd lähme edasi. Mis samm see on? Ehk siis see on selle sama küsimuse järgmine pool, et okei, millal sa alustad, aga nüüd on küsimus, mis sammuga sa alustad? Mis see esimene samm on, mida sa reaalselt teed, et oma eesmärki saavutada? 6. küsimus. Kuidas see pürgimus sind arendab? Mida kasulikku sinuga selle protsessi käigus igal juhul edu või ebaedu korral juhtub? Mille edasi tegemisel see kaasa aitab? Mis omadusi või jooni see sinus arendab või tugevdab? Ma usun suures perspektiivis alati sellele, et elus on 2 võimalust. Kas me areneme või me taandareneme. Ja ma arvan, et see küsimus on ka täpselt selle jaoks ja laiemalt suunatud, et mis see täpselt sinus arendab? Miks sa seda tahad saavutada? Miks see on sinu jaoks tähtis, ütleme nii, sinu nagu isiksuse jaoks? Kuidas see sind arendab, mis see sulle annab ja milline inimene sa peale seda oled, kui sa oled selle asja saavutanud. Ja see on sissejuhatus järgmisesse küsimusse. 7. küsimus. Mis edasi saab? Kui sa oled selle saavutanud, siis mida sa edasi teed? Miks see hea on, et sa selle saavutasid? Mis võib-olla uue eesmärgi sa sead? Mis on järgmine asi, mida sa teed, kui sa oled saavutanud selle asja, mille sa püstitasid? Ja lisaks eelnevale, kui sa veel tunned, et see ei ole nagu piisavalt detailne või see ei anna sulle seda piisavalt pilti ette, siis kui vaja, siis vasta ka nendele küsimustele. Pead uurima ja või õppima. Ehk siis, mida sul on vaja selle jaoks õppida või rohkem teada saada, et oma eesmärk saavutada? Kirjuta välja, kus sa õpid, mida sa õpid. Võib-olla sa jälle õpid mõned raamatud, mõned podcastid või mõnest õpikust või lähed mõnda kooli õppima reaalselt midagi või leiad endale mentori. Ükskõik, mis see on, sinu jaoks on õige vastus see, mis sa arvad, et on sinu jaoks õige vastus. Võib-olla sa ei pea mitte midagi uut õppima. Järgmine. Pead leidma järgmised ressursid ja vahendid. Mis on need ressursid ja vahendid, mida sul on vaja selle jaoks, et reaalselt saavutada neid eesmärke?
ja meil on külaline eetris, ehk siis otse kaamera ette on tulnud meile meie Kiisumäu, kes nüüd siis otsustas meie saatest lahkuda. See oli väikene kontroll, kas te kõik olete ärkvel ja jätkuvalt videot vaatate. Ja viimane asi selle tööriista puhul. Pead endale appi saama järgmised inimesed. Ehk siis, keda sul on vaja kaasata, et oma eesmärk saavutada? Kelle sa pead saama oma meeskonda või kellega sa pead rääkima, et oleks sulle valmis appi tulema või toetama sind? Kes on need inimesed, kes aitavad sind reaalselt lähemale sellele, mis sa saad saavutada? Ja need on võimsad punktid ja võimas tööriist, kui seda kasutada. Aga kui seda ei kasuta, on need lihtsalt mõned küsimused. Nii et kõik, kes tahavad, saavad küsida meilt, kirjutada meile ja küsida meilt seda tööriista. Me saame seda jagada. Te saate seda täita ükskõik mis eluvaldkonna küsimustega ja see kindlasti aitab teid. See on esimene selline tööriist ja ma püstitaksin seda rohkem kui sellist eesmärgi seadmist tööriista. Nüüd järgmine asi, mis on suurem ja mis on väga äge, on raamat, mille mina sain kingituseks kunagi oma mentorilt. Ja ma olen väga tänulik selle raamatu eest, aga ma võin öelda, et ma olen hiljuti alustanud sellega tööd. Ja see on selline raamat nagu My Very Own Book. Kui me räägime unistuste eesmärkide seadmise õhtust ja paljud on kuulnud unistuste raamatust, siis see on mingil muhul nagu unistuste raamat. Aga ta on väga detailsete küsimustega ja ta aitab planeerida kogu elu. Ja selle aluseks on siis üks meesterahvas, kelle nime ma täpselt ei mäleta, ma vaatan. See on hästi ilus raamat. Ühest mehest, kes siis tegelikult elas juba pea 100 aastat tagasi. John Goddard, kes siis kirjutas üles väga noorelt poisina 127 erinevat eesmärki ja unistust. Need on isegi siin välja toodud ja kogu oma eluaja jooksul ta saavutas nendest 109, ehk siis päris suure osa nendest. Ja see idee, kui tähtsad on üles kirjutatud eesmärgid ja unistused, on siis inspireerinud selle raamatu teket ka. Ja sa saad elud seda, mida sa tahad. Sa saad elud seda, mille poole sa pürgid ja mida sa tahad saavutada. Ja see raamat on selline võimas tööriist selle jaoks. Selle raamatu nimi on My Own Book, sest see ongi, et sa ise disainid selle. See on igal lehel on siin lahti kirjutatud mõned inspireerivad lood, mõtted, mida kirjutada. Aga et lihtsalt ma soovitan, kui kellelgi on võimalik kuskilt leida selline raamat endale. Jah, ma arvan, et seda oli kaameras ka kuulda, aga et netis on seda, kui otsida. Igal juhul, näiteks algul ongi, et minu tutvustus, kes ma olen. The process of success, my dreams, my ideas, my goals, my vision, my vehicle towards success. Ehk siis enamus tööriistadega, kui inimesed seavad endale eesmärke, näiteks, et nad tahavad saada jõukaks, siis nad tegelikult ei mõtle seda täielikult läbi või nad ei mõtlevad mingi unistuste etapi, kuhu nad tahavad jõuda, aga see raamat aitab sul kõik need sammud läbi planeerida ja mõista neid. Siis mulle väga meeldivad siuksed, et see on väga pikas perspektiivis. Et ma olen enamus asju veel siin jätnud täitmata ja ma täidan neid alles, aga ongi, et kelle jaoks tahad olemas olla, keda sa tahad aidata, milline on su tervis, kui palju sa liigud, kuidas sa stressi väldid, mis toidulisandid sa sööd, kuidas sa magad, kuidas sa tegeled isikliku arenguga. Isikliku arengut on väga palju. Milline on su unistuste partner? Väga huvitav on see, et peale unistuste partnerit on pildid ahvidest. Milliseid lapsi sa endale tahad? Millised on su lapsed 5-aastaselt? Millised on su lapsed 10-aastaselt, 15-aastaselt, 20-aastaselt? Millised on su lapsed iseseisvas elus? Saate aru, te võite seda raamatut täita kogu oma elu perspektiivis, kuidas te neid näete ja kogu aeg täiendada. Siin on ka, praegu te kohe ei leidnud seda kohta üles, aga siin on ka täitsa olemas financial freedom. What in my life will change if time and money were not a problem? Shopping list. 10 big things I want to buy in the next 5 years. Excuses.
I'm thinking about my dream life. Great. But mis hoiab sind tagasi, mida sa päriselt tahad saavutada? See on tohutu tööriist ja mina isiklikult pühendan täna jälle ühe unistustõhtu selle jaoks, et tegeleda selle tööriistaga, et täiendada enda eesmärke ja unistusi. Ehk see on teine tööriist, mida ma soovitan teil omada. Ma ei anna eriti tavaliselt soovitusi, et midagi osta või soetada endale, aga ma arvan, et see raamat on üks selline tore tööriist, ükskõik mis valdkonnas elus sa oled, mis aitab sind lähemale unistustele eesmärkidele. Igal juhul nautige tänast õhtut, nautige pühapäeva ja ilusat ja vahvat suve jätku teile ja ma tõsiselt loodan, et te saavutate kõik oma unistused eesmärgid. Tšau!